Nomber di Tata y di Yu y di Spirito Santo. Señor sea cu boso. Rumannan laga nos confesa nos picanan, pa nos por celebra na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Mi ta konfesá na Dios Todopoderoso, dilanti di tur aki presente, ku mi a peka masha tantu pa pensamentu i palabra, pa loke mi a hasi i a keda sin hasi, pa mi kulpa, pa mi kulpa, pa mi gran kulpa. P'esei mi ta roga la Bírgen Maria, tur ángel i santo, i boso, mi ruman. Ora Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan y hiba nos na bida eterno. Señor, tene piedad di nos. Cristo, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Laga nos reza. Dios nos Tata, ora bo a crea hende na principio, bo tabata ke pa homber y muher bira un. Mara Martina y Nico, bo a mara Martina y Nico na otro 50 aña pasá den e lasonan di matrimonio. Y a hasi nan un refleho y un testimonio di bo amor divino pa mundo. Drama riba nan bo gracia y bo bendicion, y laga nan gosa di frutanan di amor. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Jesucristo, bo Yu, nos Señor, kende como Dios ta biba y reina cu bo den unidad di Spirito Santo, den tur siglo di siglonan. Lectura for di buki di Revelacion. Den mi vision, ami, Juan, a mira un otro señal grandi i asombroso na cielo. Mi a mira shete angel cu e shete ultimo plaganan. Ku esei, ira di Dios a yega na su fin. E ora ei mi a mira algu ku tabata parse un lamá di glas mesklá ku kandela. Tambe mi a mira esnan ku a trunfia, ku a triunfa riba e bestia i su imágen. I riba e number di su nomber. Nan tabata pará riba e lamá di glas, i nan tabatin e harpa ku Dios a duna nan. Nan tabata kanta e kantika di Moises, sirbidó di Dios, i e kantika di e Lamchi. Señor Dios Todopoderoso, grandioso i impresionante ta bo obranan. Bo camindanan ta husto i confiabel, Rey di tur pueblo. Ken lo no tin respet di bo, Señor, i keda sin honra bo nomber? Pasobra ta bo so ta santo. Tur nashon lo bini pa adorá bo, pasobra bo echonan hustu ta visibel pa tur hende awor. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. E refran di e salmo ta, Grandioso i admirabel ta bo obranan, Señor Dios soberano. Grandioso i admirabel ta bo obranan, Señor Dios soberano. Kanta pa Señor un kanto nobo, El a hasi milagernan. Su man fuerte, su brasa santo a trese viktoria. Grandioso i admirabel ta bo obranan, Señor Dios soberano. Señor a revelá su salbacion, su husticia na tur pueblo, recordando su amor i fieldat pa ku pueblo di Israel. Grandioso i admirabel ta bo obranan, Señor Dios Soberano. Laga lamá i su rikesa alsa bos, mundu i tur su habitantenan. Riunan tin ku bati man, seronan uní tur huntu. Grandioso i admirabel ta bo obranan, Señor Dios Soberano. Tur ta kanta gloria di Señor, pasobra E ta yega pa dikta sentensia riba mundu. Mundu i nashonnan lo E husga ku derecho imparsial. Grandioso i ta bo obranan, Señor Dios Soberano. Aleluya, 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 aleluya. Sea fiel te na morto, Señor ta bisa, i lo mi duna bo korona di bida. Aleluya, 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 aleluya. Señor sea cu boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo, segun San Lucas. Den e tempu aya Hesus a bisa su disipelnan, Nan lo kohe boso preso i persiguí boso, nan lo entregá boso na sinagoga i benta boso den prizòn pa mi motibu. Boso lo mester aparsé dilanti di rei i dilanti di gobernante pa mi motibu. E kosnan aki lo sirbi pa boso duna testimonio di mi. Perkurá pa boso no preokupá di antemano kiko boso tin ku bisa, pasobra ami lo duna boso elokuensia i sabiduria, di manera ku ningun di boso enemigunan lo no por resistí òf kontradisí boso. Asta boso mes mama, tata, famia i amigu lo entregá boso. Tambe lo mata algun di boso. Tur hende lo odia boso pa mi motibu, ma ni un drachi di boso kabei lo no haya ningun daño. Perseverá, i boso lo salba boso alma. Palabra di Señor. 50 aña di bida matrimonial ta un oportunidad pa nos contempla un testimonio asina briyante, un testimonio cu ta un regalo di Dios pa pa nos tempo, pa nos comunidad, pa e dianan aki, un regalo hopi hopi aprecia den un Un crisis tremendo, un fracaso masivo di matrimonio y di famia. Bida di matrimonio nos por haci pareu na misterionan di Santo Rosario sin duda. E ta inicia cu misterionan di goso. Den su den su prinsipio, den su lunanan òf promé añanan di miel, e ta pasa pa e misterionan di lus, unda e pareha mutuamente ta konstruí su proyekto, su plan, su futuro. Pero ya den misterionan di lus nan ta sinti prome noticia riba Seru Tabor cu lo tin pasion y lo tin sufrimento. Y diripiente, diripiente nan ta cay den misterionan doloroso. Hofi di Oleifi, un soledad apesar di bida matrimonial. Diripiente un sweep ta kuminsá zuta, un krus ku ta bira kuminsá bira pisá, kuminsá heridá i e stashinan di kaminda di krus. E misterionan doloroso ta largu. Asina ta, loke ta di goso, loke ta di lus, Su tempu semper ta pasa masha lihé i e misterionan di dolor tin biaha bo tin ku kontemplá un poko mas largu. Pero e pareha ku ta superá, superá den komunion ku Dios manera Hesus, Manera Hesus tin biaha gritando, Mi Dios, mi Dios, dikon bo a bandoná mi? Pero na mes tempu, Señor, den bo man mi ta entregá mi alma, mi bida, mi matrimonio, mi famia, den bo man. Es un pareha ku ta auxiliá su mes den Tata, den Dios, Lo nos lo superá e misterionan doloroso i lo drenta sin duda den misterionan glorioso, den misterionan glorioso. I misterionan glorioso ya ta keda marká ku aniversarionan, ku aniversarionan, bintisinko, trinta, kuarenta, sinkuenta aña di matrimonio. Esei ta misterionan di gloria, unda unda bo mirando patras bo ta bo ta rekonosé e poder di Dios, e forsa di Dios, e grasia di Dios. Bo ta rekonosé tambe otro otro su su generosidat, otro su amor humilde i generoso. I tur e tur esaki ta ta sirbi pa simplemente pa fortalesé e amor mas ainda, oument'é mas ainda, atmir'é, bèrdat, muchu mas ainda. Awe palabra di Dios tambe ta mas o ménos den e mesun liña aki. Un buki di Revelacion, shete plaga, shete angel cu shete plaga, laman di cristal y di candela. Pero na banda, esnan cu a triunfa riba bestia, esnan cu a no a hinca rudia dilanti di bestia, ta canta. Ta canta himnonan, canticanan pa e Lamchi, e Lamchi triunfador, Jesucristo nos Salbador. Pues esaki tambe ta, esaki tambe ta bida di matrimonio, bida di famia y bida di cada un di nos. Den bida tin shete plaga, shete kemen tur posibel, tur posibel plaganan. Desasternan, katastrofenan, problemanan. Den bida tin un laman di kandela i di kristal, bèrdat? Algu, un imágen di algu ku ku ta parse insuperabel, imposibel pa krus'é. Pero Palabra di Dios ta mustra ku no ta asina, ku tin unu ku ta superá tur e plaganan, ku ta superá asta e laman di kandela i di kristal. Tin unu ku ta triunfá riba tur e desastrenan, esei ta e Lamchi, e Lamchi. I tin esnan ku a konfia den e Lamchi ku a superá tur esaki, i a triunfá riba tur esaki. Esaki un mensahe precisamente. Pa parehanan ku ta den krísis, pa parehanan ku ta sufri bou di bou di e golpi di e plaganan, parehanan ku ku a yega na kanti di laman di kandela i ku ta bisa no, no ta posibel mas, no ta posibel mas. Sí, ta posibel si bo ta keda mará na e lamchi, na e lamchi. I esaki Hesus a bisa den Santo Evangelio, ora tempu di prueba yega, No buska forma pa defendé abo bo mes. No buska manera kon bo ta bai defendé bo mes. No traha bo plannan humano di defensa, di lucha, pasobra lo bo frakasá. Lo bo frakasá. Ami lo duna bo elokuensia i sabiduria. Ami lo duna bo esei. Elokuensia i sabiduria. E enemigo lo keda borgonsá e ora ei. Pero, pues esaki. Esaki ta e sekreto na momento di krisis, na momento di prueba, na momento di plaga. Sekreto ta keda den komunion ku e Lamchi, komunion ku Señor, ku Salbador. No traha mi plannan humano astuto, berdad, con mi ta bay deal, sino acepta plan di Jesus, plan di su Santo Evangelio, y keda den comunion cune, y E mes, cu su luz y cu su gracia, lo duna bo elocuencia, sabiduria y fortaleza, cu lo bo cruza e laman di candela y di cristal, y cu tur e plaganan lo keda sofoca, y lo bo canta e himno na honor di e Lamchi, manera nos a tende den buki di Revelacion. Bendito sea Dios, cu a haci nos mira diferente biaha na e misa aki y a e mainta atrobe, Testimonionan manera di Martina i di Nico. Bendito sea Dios ku el a duna e hendenan aki e elokuensia i sabiduria, e fortalesa, i ku ningun laman di kandela no a guli nan i ningun plaga a destrui nan. Bendito sea Dios ku a permití ku nan a pasa, sin duda, mi ta suponé, den tur e misterionan di Santo Rosario i awor aki den misterionan di gloria, selebrando i glorifikando Dios. Laga nos lanta para, ruman. Laga nos pidi Señor e bini na nos auxilio. Laga nos resa. Tata Santo, bendiciona bo Iglesia, nos Papa Francisco, nos Obispo Luis Antonio, tur sacerdote religioso y laico. Mare nan por ta firme den fe. O Señor. Nos ta pidi bo scucha nos. Tata Santo, haci nos fe firme ora nan ta pone man riba nos pa motibo di bo. O Señor. Nos ta pidi Bo, scucha nos. Tata Santo, pone palabranan yen di sabiduria den nos boca pa nos sigui proclama Bo mensahe di salbacion. O Señor. Nos ta pidi Bo, scucha nos. Tata Santo, yuda nos persevera den fe, pa nos atrae nos rumannan cu a perde animo y haci nan bolbe cerca Bo. O Señor. Nos ta pidi Bo, scucha nos. Tata Santo, duna bida eterno na nos rumannan defuntu como nan a muri den fe den Bo. O Señor. Nos ta pidi Bo, scucha nos. Scucha nos, Tata Santo, pa medio di Cristo nos Señor. Amen. Sinta, rumannan. Rumannan, nos a yega na e parti eukarístiko, akshon di grasia, kaminda e pan i e biña ta troka den kurpa di sanger di Hesus. Nos ta pidi algun persona den pueblo si nan por a pasa e kolèkt. Di antemano masha danki i durante ofrenda nos ta kanta kantika number seis dos. Na rudia ban ofrece nos pan. Na rudia ban ofrece nos pan. Ofrece na Señor nos ofrenda, nos juventud. nos bida riba su altar. Na rudia nos biña ofresé, na rudia nos biña ofresé. Ofresé na Señor nos ofrenda, nos hubentud, nos bida riba su altar. Na rudia ban alabá Señor, na rudia ban alabá Señor. Alab'é, ofresé nos ofrenda, nos hubentud, nos bida riba su altar. Laga nos resa, rumannan, pa nos sacrificio por ta agradabel na Dios Tata Todopoderoso. O Señor, acepta e ofrendanan cu nos ta duna Bo, pa e pareha aki, Martina y Nico, Bo amor i providensia a trese nan huntu sinkuenta aña pasá, pues keda ku nan ku bo bendishon tur dia di nan bida kasá. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Cristo nos Señor. Señor sea ku boso. Halsa boso kurason. Laga nos gradisí Señor nos Dios. En bèrdat, Ta nos deber i ta bon pa nos di gradisí bo semper i tur kaminda, pasobra bo ta un Tata pa tur hende. Bo a traha nos pa otro, hòmber pa muhé, mayornan pa yu, ruman pa ruman. E misterio di amor entre esposo i esposa, tur kuido di mayornan, tur afekshon di yunan, e deseo di kada hende pa biba bon ku su ruman, abo a hinka tur esei den kurason di hende. Nos ta gradisí bo Tata pa tur hende ku ta yuda nos i ku ta duna nos konsuelo, pa tur esnan ku no ta bandoná nos na ora di nesesidat i soledat. Nos ta gradisí bo pa tur hende ku ta mustra nos kaminda di bida i ku ta dispuesto pa duna nos pordon ora nos a falta. Nos ta gradisí bo pa e bon ku nos mes por hasi pa otro, pa nos trabou, pa e amor ku nos por duna otro hende. Tata di tur hende, nos ta alabá bo pa motibu di e hende di mas noble ku hamas nos mundu a mira, Jesucristo, bo Yu. Ta di dje nos a siña kiko ta bondat i fieldat, obedensia i amor. Huntu kuné i ku su iglesia rònt mundu, nos ta gradisí bo i ta duna bo honor i alabansa, kantando sin fin. Santo, Santo, Santo bo ta, o Señor Dios di ehérsitonan, shelu i tera ta yen di bo gloria. Hosana den altura. Bendishoná ta esun Ku ta bini den nòmber di Señor. Hosana, hosana den altura. Hosana den altura. Página 52. En berdad, Señor, bo ta santo, fuente di tur santidad. P'esei nos ta pidi bo santifiká e ofrendanan aki ku rosea di bo Spiritu, pa nan bira pa nos kurpa i sanger di nos Señor Jesucristo. Kende dia el a entregá su mes boluntariamente pa sufri, a kohe pan, gradisiendo a kibr'é, a dun'é na su disipelnan, bisando, Tuma, boso tur kome di dje, pasobra esaki ta mi kurpa ku lo ta entregá pa boso. Di mes manera despues di sena el a kohe e kális tambe. El a bolbe gradisí bo, a dun'é na su disipelnan, bisando, Tuma, boso tur bebe di dje, pasobra esaki ta e kális di mi sanger, sanger di e aliansa nobo i eterno, ku lo ta dramá pa boso i pa hopi hende pa pordon di piká. Hasi esaki na mi memoria. Laga nos proclama misterio di fe. Cada bes cu nos come pan aki i nos bebe for di e cáliz, Nos ta proclama morto di Señor, Dio revolve, Dio revolve. P'esei recordando Cristo su morto i resureccion, nos ta ofrece bo Tata e pan di bida i e cáliz di salbacion. Nos ta gradisí bo ku bo a haya nos digno di por para aki den bo presensia i ofresé bo nos sirbishi. Humildemente nos ta rogá bo, pa Spiritu Santu trese nos mas serka otro, pa nos bira un, nos ku ta tuma parti den e mesun kurpa i sanger di Cristo. Corda, Señor, bo Iglesia, plamá riba mundu henter, hacié perfecto den amor hunto cu nos Papa, Francisco, nos Obispo, Luis Antonio, i cu tur otro wardadó di bo pueblo. Corda tambe riba nos rumannan cu a bai sosegá caba, den speransa di resureccion, i riba tur defunto, laga nan drenta den luz di bo Majestad. Tene misericordia cu nos tur, nos ta pidi bo, pa nos merece toca parti den bida eterno hunto cu Maria, Mama glorioso di Dios, cu San José su esposo, cu bienaventura apostelnan, tur e santonan, cu den curso di siglonan a biba den bo amistad. Permití nos alabá i glorifiká bo en Jesucristo, bo Yu. Pa medio di dje, hunto kuné i den dje, tur honor i gloria ta toka na bo, Dios Tata Todopoderoso, den unidat di Spirito Santo, den tur siglo di siglonan. Uní den e mesun spiritu nos por resa ku konfiansa e orashon ku nos a risibí di nos Dibino Salbador. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká, laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, Meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. Kai den tentashon, ma libra nos di malu. Libra nos di tur malu, Señor. Duna nos pas den e dianan aki. Yuda nos ku bo miserikòrdia, pa nos keda semper liber di piká i protehá kontra tur tribulashon, miéntras nos ta warda binida glorioso di Jesucristo, nos Salbador. Señor Jesucristo, bo a bisa bo apòstelnan, Mi ta larga boso pas, mi pas mi ta duna boso. No mira nos pikánan, sino fe di bo iglesia. Konforme ku bo boluntat, dun'é bo pas i unidat kompleto, abo ku ta biba i reina den tur siglo di siglonan. Pas di Señor sea semper ku boso. Laga nos duna otro pas. Lamchi di Dios, ku ta kita piká di mundu, tene piedat di nos. Lamchi di Dios, ku ta kita piká di mundu, tene piedat di nos. Lamchi di Dios, ku ta kita piká di mundu, duna nos pas, duna nos pas. Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Dichoso ta esnan ku ta kombidá na sena di Señor. Señor, mi no ta digno pa bo bini serka mi, Ma papia un palabra i lo mi ta cura. Laga nos resa. Dios Todopoderoso, Mara e sakrifisio ku nos a ofresé bo i e kuminda sagrado ku nos a kompartí por fortifiká e amor di entre Martina i Nico i duna nos tur ku ta aki presente bo yudansa paternal. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Cristo nos Señor. Amen. Nos ta pidi hubiladonan pa pasa dilanti. Tata Santo, Creador di universo, cu a crea homber y muher segun bo imagen, abo, fuente di bendicion pa tur bida casá, humildemente nos ta reza pa e pareha aki cu awe ta celebra 50 aña en bida den sacramento di matrimonio. Laga bo bendicion abundante baha riba nan y laga nan sinti berdadero felicidad y un entrega total na otro. Mara nan por alabá bo, Señor, ora nan ta kontentu, i buska bo konsuelo ora nan ta tristu. Laga nan sinti bo yudansa na nan trabou i haña bo na nan lado na ora di problema. Mara nan por partisipá den orashon di bo iglesia huntu ku henter komunidat di yunan di Dios, i por ta bo testigunan den nan ambiente. I por fin, laga nan alkansá un edat avansá i yega huntu ku tur nan famia i amigunan na Reino eterno di shelu. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Cristo nos Señor. Amen. Hopi pabien. Fuerte aplauso pa boso. Un cumpleañero tambe awe, Aset, a celebra su cumpleaños. Señor, Tata Santo, ta bo yu dilanti bo altar celebrando su cumpleaños. Ta bo dilanti, Señor, cu un corazon yen di gratitud pa e don di bida, pa e gracianan y fabornan cu el a ricibi. Acepta su gradicimento, Señor, y acepta nos oracion p'e. Nos ta pidi Bo pa Bo gracia y Bo bendicion compañ'é cada dia, pa e goza semper di proteccion di Mama Maria y pa Bo santu angelnan gui'é, cuid'é y yud'é. O Señor, laga Bo bendicion sosega riba su cas, su famia y su hendenan, pa medio di Cristo nos Señor. Amen. Hopi pabien Haset. Bendicion. Full proteha. Señor sea cu boso. Bendicion di Dios Todopoderoso, di Tata, Yu y Spirito Santo, baha riba boso y keda semper cu boso. San Miguel Arcángel, defende nos den bringament contra malicia, engaño di diabel. Sea nos proteccion. Pa Dios manda riba dje, nos ta pidi humildemente, i abo, Prins di ejército celestial, manda cu poder divino den fierno, Satanas i otro mal spirit, cu ta rondia den mundo pa perdicion di almanan. Amen. Boso bai na paz.